Kalaallit Danmarkimi ilinniagaqartut pingajorarterutaasa immikkoortitsineq misigisaraat nalunaarusiami nutaami saqqummiunneqarpoq. Kalaallillu pillugit isummat pigiliutiinnakkat ilinniartut misillerfigisarpaat. Soorlu kalaallit imerajuttuusut aammalu soorlu immaqa tamaavitta arlaatigut immaqa angerlarsimaffitsinni ajornartorsiuteqartugut soorlu tamakku. Ataasinngorneruvoq septembarip 18-iat, qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput, allamillu aallarniuteqassaagut, isiginnaarluarisi. Umiarsuit ilisimasassarsiutigaluni takornariartaatit soorlu Ocean Exploreritut ittut killilersuiffigineqalissapput. Avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund Ocean Explorer Alpefjordimi ikkarlereersorlu taama oqarpoq. Naalakkersuisullu umiarsuit sumiiffinni ataasiakkaani killilersorneqarnissaa pillugit pisoq sioqqullugu nalunaarummik suliaqalereernikuusut oqaatigaa. Takornariartaat 206-inik issimasulik Alpefjordimi ikkarlereersorlu naalakkersuisunut eqqarsalersitsisimasoq avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund oqarpoq. Ajuttuuisoqarsimasuuppat, umiarsuupput usimasuupput kivippat, taava nassiniarnerat tungaatigut ajornartorujussuarmik inissimaffeqalertussaasimassagaluarpugut. Ocean Explorerip ikkarlereernerata kingorna upalungaarsimanermut tunngatillugu nalilersuisoqassasoq avatangiisinut naalakkersuisup oqaatigaa. Qaqugorpiarli aamma kikkut nalilersueqataassanersut oqaatigisinnaanagu. Maannakkut taasanngilakka kikkuusanersoq imanikkut tassani peqataasannginnersoq. Kisianni soqutigisaqaqatigiit tassani annertuumik ilisimasat assigiinngitsut tassani aamma suleqatigineqassaaq. Ocean Explorer liaison here. Nalilersuinermi eqqartorneqartussat tassaassapput umiarsuit takornariartaatit qanoq killilersorneqarnissaat. Umiarsuit nunatsinnut tikittartut amerlassusaat killilersorneqalissanersoq kommunit suleqatigalugit nalilersorneqassasoq Kalistat Lund oqarpoq. Taamaammat nunatsinni naleqquttumik takornariat pissuseqarfiginissaat soorunami naapertuupput. Taamaattumik aamma angisuut assigiinngitsut inuit qassit illoqarfinnut, nunaqarfinnut tikippata taakku akuersaarneqarsinnaasut imaluunniit killormut iluaqutaanatik akornataaginnalissappat. Ocean Explorerip ikkarlinnera sioqqullugu nalunaarummi nutaamik suliaqarnertik aallartissimallugu Kalistat Lund oqarpoq. Nalunaarup taanna umiarsuit takornariartaatit sumiiffinni ataasiakkaani angalasarnerisa killilersorneqarnissaannik siunertaqarpoq. Ilisimasassarsiorlutik imminnut taallutik nunani eqqissimattaasumik angallattut aammalu illoqarfinnut tulannatik imaluunniit nunaqarfinnut tulannatik taamatut angallattut tamakku annertuumik killilersuiffigineqarnissaat. Takornariartaatimmi umiarsuit sumiiffinnut ataasiakkaanut tikittarnerisa killilersorneqarnissaat Inatsisartuni siornatigut akuersissutigineqareernikuuvoq. Naalakkersuisut nalunaarummik suliaqarnissaannik kinguneqartumik. Taannali qaqugorpiaq naammassineqassanersoq Kalistat Lundip maannakkorpiaq akisinnaannginnerarpaa. Maannakkut tassa aallartereernikuuvoq nalunaarummik sanallutik. Nalunaarut naammassippat taava takuneqarsinnaanngussaaq sunarpiaq tassani pineqarnersoq. Pinngitsoornani kommunit aammalu innuttaasut kattuffiit peqatigiiffiit tassani suleqatigineqartariaqarami sumiiffinni ilisimannilluartut. Naalakkersuisoqarfimminngaanniit tusarniaanerit matumani tullinnguuttut Kalistat Lundip ilanngullugu oqaatigaa. Umiarsuarnik sumiissusersiut Marine Traffic naapertorlugu Ocean Explorer maanna Islandimiippoq. Umiarsuup ikkarliffimmini misissorneqareerluni ingerlaqqissinnaalernera tallimanngormat akuerineqarpoq. Nuummi illoqarfiup ilassutissaata siorarsiorfiup pilersaarusiorneqarnera 2010-mi saqqummiunneqaqqaarmat takorluukkat imaaginnavikkaluarput. Siorarsiorfimmimi inissiat 3000-it pilersinneqarnissaat siunertaavoq. Kommunili siorarsiorfimmut sullorsualiornissamut ilumut akissaqarnersoq suli nalorninarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi sanarfinermut avatangiisinullu ataatsimiititami siulittaasoq Naleqqameersoq Pele Broberg taama oqarpoq. Nuup ineriartortinneqarnissaanut siorarsiorfik kommunip pilersaarutaanut suli ilaavoq. Akissaqarfigineqarnersorli apeqqutaalerpoq. Siorarsiorfiup tungaanut sullorsualiussagutta qanoq akeqassava? Imminullu akilersinnaava? Suliamut tassunga naatsorsuutit utaqqivagut, taannaavorlu alloriarnissamut tigussaanerpaaq. Kommunalbestyrelsimi sanarfinermut avatangiisinullu ataatsimiititami siulittaasoq Pele Broberg KNR-imut oqarpoq. Siorarsiorfimmi atuarfiliornissaq paaqqinnittarfiliornissaq suliffeqarfinnillu pilersitsinissaq pilersaarutaagaluarpoq. Illoqarfimmili ineriartortitsinissamut suliffeqarfik Nuuk City Development siorna atorunnaarsinneqareersorlu pilersaarutigineqartut nalorninarsipput. Suliassamullu suliarinnittussaarullutik. Første grad nangippara. Sisimiuneersoq Hanseeraq Enoksen aalisarnermik aallussaqarnini pillugu nunatsinni ataqqinaatit annerpaartaasa ilaannik nersornaammik kuultiusumik Inatsisartut siulittaasuanit Kim Kielsenimit saqqummiulerneqarpoq. Hanseeraq Enoksen kilisaataatiuteqatigiiffimmik Angunnguaq A/S-imik piginnittuuvoq. Kilisaataatiliuteqatigiiffillu taanna ukiut 25 sinnerlugit matuma siorna pilersippaa. Ilaqutariippassuarnut najukkamini innuttaasunut minnerunngitsumillu Qeqqata Kommunianut nunattalu karsianut isertitaqarnikkut tunngaviulersimasunik pingaarutilinnik ingerlatsisimanini pissutigalugu nersorniarneqarpoq. Ingerlaqqitsinnata erseqqissaassuteqalaassaagut. Qaqortumi ilinniartut inaat ilaqutariinnoortut naammassisut pillugit tallimanngormat ilanngutassiaraarput. Tassani oqaatigaarput sanaartornermik suliaqartut Permagreen ilinniartut inaasa suliarinerini sanaartortuusut. Aamma tamanna ilumoorpoq, Permagreenilli ilinniartut inaat ilaqutariinnoortuunngitsut suliaraat. Sanaartornermik suliaqartut allat M.T. Højgaardikkut ilinniartut inaat ilaqutariinnoortut sanaartugarivaat. Kalaallit Nunaat fjernsyneqarpa? Kalaallit Danmarkimi ilinniartut ilaat ilinniaqatiminnit suli ulloq manna tikillugu taama aperineqarsinnaasarput. Kalaallimmi Danmarkimi ilinniagaqartut pingajorarterutaasa immikkoortitsineq misigisaraat nalunaarusiami nutaami saqqummiunneqaqqammerpoq. Kalaallit ilinniarlutik Danmarkimi aallartikkaangamik ilaatigut eqqumiitsumik aperineqariataartarsimapput. Allaat aperitittarnikuugama soorlu fjernsyneqarpisi? Kalaallit Danmarkimi ilinniartut massakkut 500 sinneqangaatsiarput. Danskit Kalaallit Nunaanni pissutsinik ilisimasakinnerat kalaallillu soorlu imigassamik ajornartorsiuteqartutut inissinneqartarnerat Aarhusip Universitetiani inatsisilerinermik ilinniagaqartup Kaja Berthelsen Mikaelsenip ilinniarnermini misigisartagaasa ilagaat. Soorlu kalaallit imerajuttuusut aammalu soorlu immaqa tamaavitta arlaatigut immaqa angerlarsimaffitsinni ajornartorsiuteqartugut soorlu tamakku. Nammineq aamma imerajuttuusutut naqissuserneqartareersimanerarpoq. Qanoq aallartinnermi tusallattaarnikuuara taanna, kalaaliugama soorunalimi peqataassuunga, kalaaliugama soorunami imigassartussuunga, taavalu malinnaasinnaassuunga qallunaat imertariaasaannut. Kaja Berthelsen Mikaelsen kalaallit Danmarkimi ilinniagaqartut akornanni taama misigisaqartartuni kismeeqajanngilaq. Immikkoortitaaneq kalaallit Danmarkimiittut misigisaraat inuit pisinnaatitaaffii pillugit institutsimeersut kalaallit Danmarkimi ilinniagaqartut akornanni misissuineranni paasinarsivoq. Kalaallit Københavnimi ilinniartut peqatigiiffianni siulittaasup tullia Mikael Bro suliffissarsioraangami aamma immikkoortitaasutut misigisarnerarpoq. Nunatsinninngaanneersunga taagukku ingerlaannaq eqqumiitsumik isigineqalissuunga apersorneqarlungalu immaqa assigiinngitsunik immaqa quianaassinnaasunik. Kalaallit pillugit isummat qangali pikiliutiginakkat Danmarkimi suli atugaasut Mikael Bro isumaqarpoq. Nunaqqatitsinnut imaluunniit inunnut kalaallinut nikanginnippalaarneq qanoq atuuttarmat taava taanna ingerlateqqittaramikkit ila inuusuttut immaqa angajoqqaavisa imaluunniit kammalaatisa taakku oqaatsit atornikuullugit. imaluunniit illaruaatiginiarsarilugit. Kalaallit Danmarkimi ilinniartut immikkoortitsisoqartarnera taamaalillutik misigisaraat qularutigineqanngilaq. Ilinniakkatsinni ilisimasaqarpianngitsugut oqaatsit immaqa nalugigut danskit oqaasii. Taamaalilluta immikkoortitaalertarpugut tamanna oqaatigineqarsinnaavoq. Danskit kalaallinut isiginnittariaasiat allanngortinneqarsinnaasoq Kaja Berthelsen Mikaelsenip neriuutigiinnarsinnaanerarpaa. GU-ni maani Danmarkimi arlaatigut ilinniartitsissutigineqartalissasoq. Ullumikkut Kalaallit Nunaat qanoq ippa, immaqalu soorlu politikkikkut sammineqarpat, aamma Kalaallit Nunaat ilanngunneqarluni. Arlaatigut soorlu uku isummat pigiliutiinnakkat annikillisarniarlugit. Danmarkimi atuarfinni tamani Kalaallit Nunaanni pissutsit nutaajunerusut pillugit ilinniartitsissutigineqartariaqartut Inuit Pisinnaatitaaffii Pillugit Instituttimi pisortaq Louise Holck KNR-imiit apersorneqarnermini aamma oqarpoq. Libyap kangisissortaani Dernami ataasinngormat kingullermi septembarip 11-ni qarsutsineqareersorlu tupinnartuliatut taaneqarsinnaasunik ippassaq sapaat tikillugu suli pisoqartarpoq. Nukappiaraq una 11-ilinnik ukiulik Josef taakkununnga ilaavoq. Taassuma angajoqqaani qatanngutinilu qarsutsineqarnerani annaavai. Josefip angajoqqaavi ajunaartuni kisimeeqqajanngillat, ajunaartutummi nalunaarsukkat maannamut 11.300-juupput. Inuillu 10.000-it missaanniittut suli maqaasineqarmata ujaasisut ulappukkallassapput. وقاعدين إن شاء الله ونطلع في استاد. Toquungasutsiaq maani suli nassaartarpugut. Qanortoq Guutip Libya sernigiliuk. Maaniittut tamatta qatanngutigiittut ippugut. Tamattalu nukissugut tamaasa atorlugit ilungersussaqqaarluta. والشباب كلهم قاعدين. واللي في جهتنا. Amerikami biililiorfinni sulisut 13.000-it suliumajunnaarput. Biililiorfinni sulisut akissarsiatik naammaginngilaat utoqqalinersiassannut aaqqissuussinerit pitsaanerutikkusullugit suliffimminnilu isumannaannerusunik atugaqarusullutik. Biililiorfissuarni pingasuni sulisut siullermeerlutik ataatsikkut suliumajunnaarput. It was pretty crazy, wild. Ingasaqaaq. Oqaluttuarisaanermut ilannguppoq. Tulluusimaaqaanga. Biililiorfissuit pingasut eqqorneqartut tassaapput General Motors, Ford aamma Stellantis. Taakkunani sulisut akissarsiaasa piaartumik 20 procentimik qaffanneqarnissaat ukiullu sisamat ingerlaneranni ukiumut 5 procentimik qaffattarnissaat biililiorfissuarni sulisut kattuffiannit United Auto Workersimiit piumasarineqarpoq. Frankrigimi Parisimi eqqakkanik kajumissutsiminnik katersisut arfininngormat ulappupput. Ullormi taanna tassaavoq eqqakkanik sumut tamaanga igiinnarneqarsimasunik katersinersuaq World Cleanup Day. World Cleanup Day nunanit tamalaanit peqataaffigineqartarpoq. Parisimilu eqqakkanik katersisut katersukkaminni suut amerlanerpaaneri qularutiginngilaat. The main trash we find in the street is the cigarette butt. Sikaritsit kimmivikui amerlanerpaapput, pujortartartut aqqusininnarmut eqqaasarput, eqqaaviilluunniit sumiinnersut ujartorneq ajorpaat. Taakkua saniatigut sumut tamaanga eqqaannarneqakkajuttut soorlu puukut, billetsit, pappilissat katersorneruagut. Credit, tickets or things like this, paper. But this is very Inatsisitigut ataataqanngitsut tarnip pissusaanik ilisimasalimmik oqaloqateqarnissaannut inatsisilerituumillu ikiorserneqarnissaannut danskit naalagaaffiat 4,7 million koruuninik 2019-imi immikkoortitsivoq. Inatsisitigulli ataataqanngitsut arlallit ikiorsiinermik neqeroorutigineqartunut isornartorsiuipput. Ja, una illerput ammassivimmi taamaappoq. Uanga tassani anaanaga inuuvugut, uanga 1992 72-imi anaanaga 52-imi tassani inuuama. Isak Josenius inatsisitigut ataataqanngitsunut ilaavoq. Inatsisitigut ataataqanngitsunut ikiorsiissutit 2019-imi neqeroorutigineqalermata nuannaarutigeqqaaraluarpaa. Soorunami aallaqqaammut qujarunnikuuagut periarfissat taamaattoq ammartinneqarmat. Kisianni piviusumik timitalerlugit muminngapput. Oqaloqateqarnissaminummi pisariaqartitsigaluarpoq. Saaffissaaleqinartorujorujussuuvoq sullinneqarneq eqqarsaatigalugu. Nunatsinni immaqa taakkua nutaajugamik, nutaanngikkaluartut kisianni sammerusunneqanngitsut. Isak Josenius ataatani nalusani pillugu ukiut 16-it matuma siorna taalliaraa. Nipilersortartullu Enok Poulsenip CD-liaani saqqummiingajalersumi ilaasussaq tigulaariffigaarput. Uersagaaninimi pissutigalugu meeraalluni nakuusernermik persuttaanermillu ulluinnarsiuteqarsimanini tarnikkut ikilerneqaatigisimallugu oqaatigaa. Taamaammat tarnip pissusaanik ilisimasalimmik oqaloqateqarnissaq 2019-imi neqeroorutaalermat Isak Josenius neriulluarsimagaluarpoq. Psykologit atorfinitsittagaat ilai siulliit qallunaajugamik ila. Uanga kalaaliullutalu uanga piumasarinikuuara kalaallisut misigissutsigut oqaasertalersussallugit ila. Aamma oqaatsigut. Tarnip pissusaanik ilisimasalimmik oqaloqateqarsimagaluarnini kalaallisut oqaatsit atorlugit ingerlanneqanngimmat annerusumik iluaqutigisimanagu Isak Josenius nassuiaavoq. Ulluinnarni atorneq ajukkaat qanorluunniit qallunaatut ullaqqitsigigaluaraanni ilaanni akunnattuunganartaramik psykologimut oqaatsit atorneqartartut taakkua aporfiunerpaasarput. Aakkua kuinnam allagartaq, taava naggataat allanngortinneqarmat allagartaq. Tarnip pissusaanik ilisimasalimmik oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsisut ilaat saaffiginnissimagaluarluni uterfigineqarsimanngitsunut ilaasoq tassaavoq Nuummi 1960-imi inuusoq Jens Siegstad. Taanna ataatsimik ukioqarluni annivimminit meerarsianngortitaasimalluni oqaluttuarpoq. Meeraalluni ataatani qallunaajusoq paasitinneqarpoq. Uanga imminut nammineq taamanikkut nalilernikuuvugut soorlu igitaasimasutut ilaa ataataminngaanniit qallunaaminngaanniit soorlu igittarput. Tarnip pissusaanik ilisimasalimmik oqaloqateqarnissaminik kissaateqarluni siorna 2022-mi imminut piumaffigerujussuareerluni saaffiginnikkaluarpoq. Saaffiginnikkaluarama sianerlunga piffissami piniarfigalugit. Immaqa ukiup ataatsip sinnereerpaa. Suli ullumimut tikillugu tusagaqanngilanga imaattoq. Taakkunaninngaanniit tassami piffissami tunineqarnikuunngilanga. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoqarfik naapertorlugu aningaasat 4,7 million koruunit illikartinneqartunit 1,2 million koruuningajaat suliniutinut atorneqarput. 3,5 million koruuningajaallu atorneqaratik suliniutit unitsinneqarput. Isornartorsiuinerit pillugit tusaatissatut tigugini suliarlu pillugu inatsisitigut ataataqanngitsut attavigigini meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede allakkatigut KNR-imut akissummini allappoq. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni Kiffimi oktobarip 20-ani siulittaasussarsiornermi unammisoqartussanngorpoq. Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasussarsiornissamut ikinnerpaamik marluk qinigassanngortipput. Sisorartartut Kattuffiata Frederik Lundblad Kiffimi siulittaasussatut qinigassanngortippaa. Tassa nalunaarutiginikuuarput sisorartartut kattuffiat tunuliaqutaralugu siulittaasussarsiornermut qinigassanngortittunga, Frederik Lundblad KNR-imut oqarpoq. Kommuninik Namminersorlutillu Oqartussanik suleqateqarnerup nukittorsarneqarnissaa Frederik Lundbladip ilaatigut kissaatigaa. Anguniarparput ukioq 2030-mi nunarsuarmi timimik aalatitsinerpaanngornissaq. Tamanna kinguneqartinneqartariaqarpoq malitseqartinneqarlunilu Frederik Lundblad oqarpoq. Claus Nielsenip qinigassanngortinnini KNR-imut sisamanngormat aamma saqqummiuppaa. Pissanganaq kina timersoqatigiit kattuffianni siulittaasunngussanersoq, tamannali aatsaat qaammat ataaseq ullullu marluk qaangiuppata paasiumaarparput. Uagut aqagu Qanoruumit nutaarsiasseeqqissaagut, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.